Misie Malin, ou trouv ou aktielman a 16e Mil. Dir nou enn tipe lor ou prezans isi. La, seki mo pe trouve, definitivman, mo trouve bann elekter ki pa interese pou vote. Travay la pe al tre, tre go slow. Mo pa kone lapremidi kouma sa pou deroule exakteman. E lepep vreman, li dir, telman bann dinasti ki finn komann Lil Moris an zeneral pandan 53 bann ane. E nou, kouma mo dir ou, mwa, pou mwa, la 18e partisipasion, mo panse mo bann kandida pou fer enn gran viktwar dan sa eleksion la. Kestion ki fer, kestion dan bann vilaz inn tro neglize pandan konbien tan. E pena okenn aktivite pou bann zenn e ni pou bann viey. Me le parti Malin inn amenn enn program tre, tre dinamik dan so bann reyon noktirn, dan le meeting. Pa zis dan 16e Mil, kouma mo dir ou, mo ena kandida dan Saint-Gervais-d'Otma, mo ena kandida dan Rismar Flacq, mo ena kandida dan Pointe-aux-Piments. Mo'nn transmet le mesaz par le Facebook, mo'nn transmet le mesaz par le YouTube e mo'nn transmet le mesaz par bann meeting. E lepep, mo krwar, inn konpran lider parti Malin avek so bann kandida. Zot inn trouve ki lider parti Malin pe amenn enn program tre, tre dinamik. E mo'nn explik, mo'nn met enn program devan zot avan, pou zot kapav aksepte le program, ekout program la tre atantivman. Si pa interesan, wi ou non. Me tou bann vilazwa, bann vilazwa ki mo ena kandida, zot inn aksepte le program ki mo ena. Zot dir, "Misie Obileck, toultan ou program ti dinamik, ziska ler ou program dinamik." Me mo esperon ki sa eleksion vilaz la, ti deza ena enn eleksion dan la sirkonskripsion, eleksion zeneral 2019, dan sirkonskripsion nimero 8, mo deza enn lider ki mo'nn finn eli, mwa, dan parti Malin. Me kouma mo pe dir ou, fransman, le Travayis ti fer premie dan la sirkonskripsion nimero 8, mwa, mo ti fer nimero 2 dan la sirkonskripsion nimero 8 dan eleksion zeneral, e trwaziem, ti ena le Pravind Jugnauth ti fer trwaziem pozision. Me malerezman, ti ena enn vol de la konstitision e le counting. Ti ena bwat ti marke, ena bwat inn al sirplis. Mo pa kone counting la kouma inn deroule. Esperon, par la gras de Dieu, ke laktialite dan sa eleksion vilaz la, zot pa vol la konstitision, zot pa vol le rezilta ofisiel, parski mo'nn travay tre, tre dir, mo'nn travay, mwa ek tou mo bann kandida konpletman dan sa vilaz la. Ou pe trouve ki mouvman ankor bien, anfin, pena gran mouvman se matin, me ou panse pandan lazourne, li pou enn pe mie? Parski kouma mo pe dir ou, ena fer, fransman, depi le matin, 6 er di matin, mo'nn vinn lekol isi. Mo pe trouve ki vreman bann sitwayin morisien, morisienn pa interese. Zot pa interese pou vinn vote. Me pa kone kouma pou fer exakteman. Esperon ki lapremidi, sa va ameliore. Ki le Bondie fer sa bann vilazwa la sorti de zot lakaz, vini vinn vote, fer enn swa zot lavi, parski le drwa sivik dan lapolitik, ena sa ki apel drwa sivik. Tou bann sitwayin morisien, morisienn, ena zot drwa sivik, zot ena drwa fer zot swa dan zot lavi, parski lademokrasi, li permet zot sa. Me kouma mo pe dir ou, fransman, sitan laktialite inn domine dan Lil Moris pandan 53 an, kouma mo ti dir mo premie mo, me dimoun inn gagn tre, tre degou, e sirtou tou bann vilaz, ki bann dimoun ki nom prezidan, bann manm exekitif, ki zot pa'nn fer rien, rien pandan 53 bann ane. Se sa koz la mem. Tou bann elekter, elektris inn gagn gran, gran dekourazman. Mwa, mo pe panse, dapre le canvassing ki mo finn fer sir le terin, nou'nn marse, tou bann kandida inn marse port a port, nou'nn fer nou travay, nou'nn explik tou bann elekter, elektris kouma bizin fer aster. Inn ariv le moman ki bizin vot enn nouvo parti politik. Parski bizin ena bann dimoun ki pou al prezant zot dan District Council, kouma Misie Malin, so bann lekip ki nou, so group ki ena. Mwa, mo panse ki, avek lexperyans dan lapolitik, mo kandida pou fer enn gran sikse dan sa eleksion 2020 la, dan sa eleksion vilaz la. E apartir de la ki nou pou al, mo bann kandida pou al dan District Council, pou al prezant pou tou sa bann mama, tou sa bann papa dan sa vilaz la. Se tre inportan sa. E apartir de la, get kouma mo pe dir ou, fransman, dizon, mo donn ou enn premie lexanp. Dan tou bann lavil konserne, ou gagn bann ATM. Ok, mo bien kontan, mo apresie, mo pa kont lavil nanye mwa. Me dan vilaz exakteman, kan ou get larealite, enn vie mama, enn vie papa pou pran taxi, pou pran bis. Li pa pe kapav. Mwa, mo ti konseye met enn ATM. Pa partou, me met ATM atraver dan bann vilaz. Donn vilaz so valer. Enn pwin inportan. Deziem pwin inportan. Nou ena kat gro parti politik dan Moris. Nou ena le MSM, le MMM, le Travayis, le PMSD. Me zame dan lavi, dan vilaz, zot inn donn non zot parti politik. Me mwa, antan kom lider di parti politik, pou lapremier fwa dan listwar Lil Moris, mo ti donn mo non ek mo parti dan eleksion vilaz. Seki mo pe trouve dan laktialite exakteman la, mo ena bann kandida pe dir mwa koumsa, ki Misie Malin ti met enn latab 200 met distans avek lekol. Mo pa kone kisannla ki'nn pase, ki'nn kraz sa latab la, inn kraz latab la avek nou liv rezis elektoral tou konple. Bann elekter, zot number, non ek ladres, inn kraz latab la, e pa kone sa inn vini fer britalite avek misie Malin. Me kouma mo pe dir ou, enn zafer fransman, pou mwa, antan kom lom piblik, ki zame, zame mo'nn koz mal avek ninport ki lor terin. Mo pena okenn vanzans avek personn lor terin. Dan sa eleksion vilaz la, mo pe trouve ki mwa, vreman, de dir, ena dimoun ki pe rod sabot misie Malin lor terin. Me li pa bon si zot fer. Mo fer enn apel avek tou bann gran parti politik. Si zot inn kre boukou group lor terin, pa fer okenn dega, rann enn servis. Sakenn ena so sans ladan. Mo pe dir ou, Bondie dir, tou fler bizin fleri, fode pa kalkile. Nou pou rekontign sa sistem de dinasti la ankor 53 bann ane ankor. Li fer leker kase sa. Zot kone misie le lider di parti Malin avek so group favori lor terin, pou ki fer e pou ki koz? Ki zot inn desin nou bandrol partou, mo pa'nn dir nanye, mo pa'nn fer okenn deklarasion, mo dir les ale. Zordi enn gran zour eleksion dan vilaz, dan site Anouska, nou met enn latab ki vreman avek rezis elektoral, pou bann elekter, zot number ek zot non, tousa, tou bann parti politik, bann group pe fer sa. Nou osi, nou ena drwa fer sa. Alor, zot inn fer, zot inn kraz latab la. Mo fer enn apel avek bann parti politik ek tou bann group ki ena. Travay avek enn kooperasion. Sakenn so sans inn marke dan lavi, konpran? Fode pa ena dominer dan lavi. E si ena kit gran parti politik pe finans kit parti politik, bann group la, dir zot, le mesaz mo transmet, aret fer dominer. Sa se lademokrasi, nou tou ena nou bann drwa individi, nou tou ena nou drwa sivik. Nou tou bizin travay lame dan lame avek enn kooperasion, pa servi bann zafer lavilgarite. Li pa bon sa. Se vwala le mesaz di parti Malin. Esperon, la travay la pe al go slow lapremidi, ki zot pe trouve ki tou bann elekter inn dekouraze pou vinn vote. Si zot pou kontign fer britalite koumsa, li pa pou ena okenn lord dan Lil Moris. Toultan nou pou ena lese ale. Esperon ki sa mesaz la transmet an direkteman par internet, par Facebook, e ki elekter la konpran. E mo remersie bann polisie, bann polisier ki pe travay sur le terrain. Vreman, mo trouve ena enn disiplinn. E si sa disiplinn la pou deroul koumsa, lapremidi, bann elekter, elektris, bann elekter la pou desann lor terin, zot pou vinn vote. Dan bann reynion noktirn, e mo'nn amenn boukou program, dayer, an sirkilan, an marsan devan port a port, e vreman de dir, eski mo ena kandida ki telman inn marse, inn fatige, bann madam, zot lipie inn vire dan plak, plak pa bon lor semin, e bann drin bouse, e minis lasante pe dir koumsa ki ena lafiev deng dan Moris, e pli boukou lafiev deng pe kree dan bann vilaz. Me tousala, mo'nn explik bann vilazwa, mo'nn explik zot ki bizin vreman, bizin gagn reprezantan ki rant dan District Council pou kapav fer tou sa bann travay la, donn bann vilazwa enn bon ladministrasion, parey kouma dan lavil ena. Fode pa ki ena de tretman. Lavil ena enn bon tretman, number one, vilazwa pe neglize. Non, fode pa. Nou tous, nou bann zanfan de Die ki nou vinn pas enn sezour lor sa later la, e mo'nn explik bann vilazwa, dan latmosfer, kan le rasion ogmante, lapopilasion tou pe rasion parey. Kan Die inn anvway nou lenerzi soler, nou tou gagn lenerzi soler, pena sistem etnik. Kan le Die inn anvway nou dan latmosfer, inn anvway divan, nou tou pe respir ler parey, pena sistem etnik. Me pou ki fer, pou ki koz, kan le gran zour enn eleksion vilaz vini, nou bizin fer divide and rule, divizion lor sistem etnik? Fode pa nou fer. Nou bizin gard nou tre sinserman kom enn sitwayin morisien e morisienn. Le vwala le mesaz di Parti Malin, madmwazel. E mo remersie bann zournalis azordi. Se gras a bann zournalis ki Moris, Lil Moris avek le Parti Malin inn gagn le vre liberasion.